pas compris à cause de ça. Non, mais vas-y, parle, mon frère, tu es dans le procès. Tu es quoi ? Le grand. Dema watania. Dema watania. Eh ? Voilà. Sari, sari libéré. Mwana Mazainu. Ngarishiriao. Eh? Mwana Mazainu ngarishiriao. Wadjuwa ufanya hivyo. Wadjuwa ufanya hivyo. Namwambie. Eh? Namwambie. Namwambie, mwambaje. Parce que hajapata menace, kazi. Boka mhatsi mwenda zanyu, ndokora baraka mhatsi. Mwana Mazainu mwambaje. Samokaya, hunu si Komori. Hunu wa sharia hunu. Hajatu mrabo habata. Bon. Fundi mwambaje. Abazo zibirije. Oya kandari we bahe. Asa supprimer, asa supprimer, asa supprimer. Amshwawe saka sura kauzilila ba leo kwa Komori. Kabla rika ulinda ye kalo ye mwana ya siso baudini. Ndio rika ulinda. Il est là. Il est là, il est là. Mpaka daula haki! Mpaka daula haki! Narime sontsi pia. Wanu wa filme, wanu sandra ka wanu pia. Wanu kaya kumwe wa. Non, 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 non. Kamna, kamna, kamumi yawe, yule tubinadi. Ya kamtuka we. Wadjuwa pia. Hadjama ndrabo, msadjana. Maître Midar, Maître Midar. Maître, on va faire une petite vidéo. Vous allez quand même donner un petit discours avec la victoire qu'on a eue. Là, là. Comme ça, on en voit, ils voient que ici, c'est pas le Comores. C'est un pays de droit et de la démocratie. Maître, les mbapvi, maître, ezapvira kwezi. Non, non. Non, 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 hula bobo. Le tenez avec le wakati. T'inquiète, mon frère. T'inquiète. On est ensemble. On est ensemble, c'est bon, t'inquiète. Salut, soldat. Le grand patriote, Mohamed Djizo. Voilà. Voilà, ngamwona Maître Mizar. Ona, roha rangu la Réunion nadja défendre liberté ya mwana Mkomori. Ah ouais. Ona. Hala rangu la Réunion yadja défendre liberté ya mwana Mkomori, uka ngu amini ukana entsi yahatru. Entsi yahatru ngedjo kana daula yahatru. Ona. Hala rangu la Réunion. Hala rangu la Réunion yadja défendre Swabahu. Ona. Hauka ngu amini, ngu amini ukana inu daula yahatru. Sirire Swabahu. Inde histoire entsi yahatru nde yantsi wao. Ona. Inde histoire entsi yahatru bo Swabahu. Inde histoire entsi yahatru. Kodjo rishangaza mwanama. Kodjo dunga le gari ilo yarohe. Ngono. Sawa. Ngalendo zalo Swabahu utsoyo. Ngono. Le gari tsala ndo zalo Swabahu utsoyo bwanama. Ono. Inde histoire entsi yahatru yandziwao leo. Ono. Ono. Za inu tsuo, ondro wa leo kana. Kodjo rishangaza. Tsi nda hunu, tsi nda iyo. Tsi Komori, tsi Farantsa, kazidjo rishangaza. Ono. Voilà. Nous, on demande que la liberté, comme la France, ils sont libres, alors il est temps que le Comore aussi soit libre. On demande que ça, qu'ils laissent pas les dictateurs et les ministres venir dans ce pays. Dis-moi, on nous attend là-bas. Swabahu. Narende ula budima, narende ula. Hein ? Juste 4 minutes. Vas-y alors, parce que ngwadjo hautungu mdo kana baraka. Hein ? Tasi ngaridjao, ngaridjao. Non, ngaridjao, non, ngaridjao, ngaridjao. Tasi ngaridjao, juste. Ah, ngaridjao. Oui, ngaridjao. Sultan. Oui. La Moïse Mkiambre, parce que lui, il a passé toute une journée, il doit partir demain. Bo, visa mdo kana baraka, parce que wandru wanga udjoka, wandru wahula, ngwadjo. Attends, pas trop ça que... Dima, fais vite, s'il te plaît. Donc, on va parce que ngaridjo makari ya ho wandru. Oh non. Makari ya ho wandru. Ça, nous avons besoin de contrôler ce qu'on fait. Dima, Dima, fais vite, s'il te plaît, parce que ça va, ngwadjo ka problème ula mdo kana baraka. 4 minutes juste, 4 minutes, ya rongo après, ngaraka ula. Elle m'a dit, j'ai 4 minutes, on va me faire voir. Tsende wewe, tsende wewe. Non, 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 non. Même il a demandé. Ngandjuo, sha, sisi ngarone wandru hula hula. Non, mais c'est brisé. Oui. Oh, ma, inu kodo ikao nari contrôle malenda. Voilà. Et qui a déposé une plainte à l'encontre de monsieur Sobahoudine Assoumani, la plainte pour menace de mort que Sobahoudine aurait proférée contre lui. C'est ce qu'il dit dans sa plainte. Ce qu'il dit dans la plainte, est-ce qu'il y a eu des preuves de cette plainte ou bien... Je pense que c'est son logiciel qui n'est pas bon. Et je le comprends, parce que son logiciel à lui, le logiciel de la dictature qu'ils ont installé aux Comores, le fait de dire que l'on veut la liberté, que l'on veut la démocratie, que l'on veut l'état de droit, ça pour eux ce sont des menaces. Et comprenons-le, parce que psychologiquement, le dictateur pense que celui qui réclame la liberté est en train de menacer. Et là où son logiciel ne fonctionnait pas, c'est qu'il était ici en France. Et lorsqu'il entend des personnes dire : « Vous êtes des assassins, vous empêchez le développement des Comores, vous détruisez les Comores », eh bien ça, ce ne sont pas des menaces. C'est pour cette raison que le dossier est ouvert. Demain, on va y aller, s'il te plaît. C'est parce que ce qui est menace pour eux est en réalité liberté d'expression pour ici. Et c'est ce que Soibahouddine, c'est ce que Mabega souhaite pour les Comores, c'est qu'il y ait la liberté d'expression, c'est qu'il y ait le développement et c'est que les Comoriens puissent s'exprimer là-bas. Est-ce que, puisque vous parlez des cas de son mouvement, est-ce que vous êtes là en tant qu'avocat de Sobah, avocat privé, ou bien vous êtes là en tant qu'avocat de son mouvement, Mabega ? Je suis l'avocat d'une cause. Je ne suis pas l'avocat de Mabega ou de Daula ya Haki, je suis l'avocat d'une cause. Et aujourd'hui, moi, celui qui est la voix de cette cause, c'est Soibahouddine. Oui, oui. C'est Soibahouddine. Parce qu'il a osé aller aux Comores et dire à la dictature que ce que vous faites n'est pas bien. Et cette cause-là, cette cause de la démocratie, cet amour qu'il a pour les Comores, c'est ce dont je suis l'avocat. Est-ce que votre client a été condamné ou relaxé ? Est-ce que vous êtes satisfait du déroulement du procès ? Je suis plus que satisfait parce qu'au cours des débats, le procureur a compris que nous avions affaire à des combattants et qu'il a compris que non, il n'a jamais été question de menace de mort et que le procureur lui-même, à un moment, a dit, eh ben, je ne demande pas qu'il soit condamné, je souhaite qu'il soit relaxé. Et puisque Dima, s'il te plaît, Dima, s'il te plaît. Non, non, s'il te plaît, parce que, Dima, s'il te plaît. Quel message voulez-vous envoyer à la jeunesse comorienne qui est majoritairement composée de la diaspora, qui lutte pour cette cause ? Le message que j'adresserai à mes jeunes frères et mes jeunes sœurs des Comores, c'est le message du prophète qui dit, lorsque vous voyez une injustice, réagissez. Et dans cette réaction, essayez d'empêcher que cette injustice se fasse par la force. Si vous n'y parvenez pas, eh ben, au moins, dénoncez. Soyez indignés face à l'injustice. Et si ça, vous n'êtes pas en mesure de le faire parce que vous avez peur pour votre sécurité, au moins qu'au fond de vous-même, il y ait cette souffrance, cette douleur qui dise que ce qui est en train de se passer n'est pas acceptable. Ce que je demande à mes jeunes frères et à mes jeunes sœurs, c'est de s'indigner face à ce qui est injuste. Merci beaucoup. C'est bon, c'est bon. Maître, ngarandahula, ngarandahula. Oui, oui, on va y aller. C'est de la diplomatie. Allez-y, allez-y, maître. Allez-y. C'est de la diplomatie. Voilà. Voilà. C'est ça que je voulais. Tio, tio, sababu tio. Eh? E drapeau ngi à l'envers, yo. Narime, narime. Narime. Asha wajana ngwa mbali. Ah, mali za media. Maître. Ngwa mbali, maître. Maître ngudjorongowa, maître ngudjorongowa. Ausukumani ya rongo, rongo, rongo. Non, maître. Au, fundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Wa Komori mridungao, ranyi mlo hondani, Ro Wakomori walo pvondze harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, ngarimnikaoni ze salamu za kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi pvanu sine mwananyasi Swabah, mingoni mwangu pvanu ngapvo Maître Mihidhwari ikao yaka wakili ye mwananyasi Swabah. Maître Mihidhwari mdjuwa ukaya iwe nshi harumwa le suala la réunion. Ngaritrendeo, ha mwando, rimboshelee marahaba, rishukuriye Mwenyezi Mungu na umombeya dua, Mwenyezi Mungu yamnike utukufu harumwa ze hazi zahe zinu yake djumwa wanilia ye mwana Mkomori nane dunia pia ni pvanu waliyo, hao ili wahundrane ze haki zahao. Leo, rika harumwa ye procès yahusu ye mwananyasi Swabah contre ye sirikali ya Azali Assoumani, yaani ministre Djaffar Salim, udjulwa he she simu sha Sarkozy. Mdjuwa uka le 19 juillet 2022, haka hadja hunu Marseille. Udji hunu wendji Frère Vallon, hau rale kiyo lahatru la kawaida, ili hawonesa utukivu wa hezi djiriyo ho masiwani. Ha bahati mbi, ende ha porter plainte, yaonese ukaya hashangaziwa uka ngudjo ralwa hitswa. Kadjaka na preuve suku iyo, sha haridje ntsu ya pvili, ende hamba ngapvo video isi video, ionesao ze ndrongoo izo. E bahati yadjiri ndo ukaya harumwa e video iyo, kadjashinda yaonese ukaya e makalima yayamba harumwa e plainte yahahe, yaroha harumwa e hanyo yahe mwananyasi Swabah Assoumani. Ma enquêteurs wafanya ze hazi zahao, kazidjashinda zaparihaniha preuve yokaya ze ndrongoo izo, e mwananyasi Swabah Assoumani hazamba. Apvo nge, mahakama yendelea, e procureur ha demandé relax, Maître Mihidhwari, Mwenyezi Mungu nambariki, harenge omlongozi, haonesa ha undro, kaya pvanu au-delà ya heza hamba ziyo, pvanu karitsi harumwa mahakama ya menace de mort, mana kasi caractérisé pvanu, sha haonesa utukivu, ye maana sisi risao ndziani, ra Marseille, ra Paris, ra Lyon, ra La Réunion, ra Sénégal. Haonesa utukivu wa heze ndrongoo zidjiriyo Komori, e namna e Komori yasasaniwa, e namna e dictature irwao hitswa, e namna ze ndrongoo zindzao shero hata wandru watrawao. Haonesa o mwendo Komori waho wananyasi wa mabedja, eza wahundra, wafungwa, washangaziwa, warosewa mbio, na apvo wende harumwa entsi yahao wende wafanye marche pacifique, ze ndrongoo zo pia Maître Mihidhwari hazionesa. Haonesa wananyasi watrawa, ba hata haonesa mfano wa mwananyasi ndo La Réunion yatrawa yene famiyi yahahe, hasibabu ye dictature. Na apvo nge, ye procureur holiho, kapvadjakaya éléments zahonesa ukaya ze ndrongoo zinu kweli zirendeha, ha demandé inu yambwao de relax. Apvo, e mwananyasi Swabah harelaxewa, kapvatsi zifungo, tsi za sursis, tsi za ndani, ngarishukuriao Mwenyezi Mungu, na honesa ukaya unu fahari, unu fahari hatru si diaspora kamili ni mahala nilio, ha ukaya, e mbwana riwanao, Mwenyezi Mungu nge karibu nasi, nuono ukaya ngariwanao mbwana haki, ha ukaya karitsuwana mbwana ya ndrongoo zindji, Swabah kadjaka wanilia mshe no wana, kadjaka wanilia ye mwanamshe wahahe, ne mwanamshe wahahe, sha rika wanilia sontsi pia, ye Komori yahatru, Mwenyezi Mungu yetowe harumwa ze tabu iliyo, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngamdjo djeliya, wo shindzi rahundra unu leo, ike inu gayo la mwando, eka Mwenyezi Mungu apvendze, rihundre ushindzi wa kamili, na ndo ukaya Mwenyezi Mungu aritolee Azali Assoumani. Mpaka, mpaka. Assalamu alaikum. Maître Ngrungu Mbapvi, non ? Assalamu alaikum. Wajamalifu wa Komori, heni mbapvi mdjihundrao, tsirenge e fursa dhahabu yinu, o wakati no usiku wa leo, mdjihundrao so, udjumwe ntsale komwa. Wanadamu ikao ngwadjisoka ngwaona ze makri za dunia, yokaya washinde. Zila wafanyao harumwa e Komori yahatru, wabaliye wadje harumwa ntsi ilo na sharia. Yendao mbiyo yokaya wowo, heni usiku ngwahezao ndro mbinguni, Komori, heni usiku, ngaritrao fikira zokaya narine raka ze zipvau harumwa ndziya, wo ndo wandru ikao waka udjihisi, no utaalamu yokaya zila wafanyao harumwa e masiwa hatru, pvala ngwabaliya udja harumwa entsi ya Ulaya. Epvenge osiku wa leo, baada radja pvanu ngaridjo kaya zinu mbwana zaendelwa mbiyo ni wandru wendji. Pvamdjo kaya shinu ili ilo shalilwa na wandru wendji. Pvamdjo kaya inu hamu yokaya zeno wanadamu warandzi zao. Susite wandru wendji hama nde mwanama Mohamed Idriss ndjo kaya hatsoka uziya hazi. Yarentse hazi yarambiwa djake, pvanu ye nasi, he mndru wo hanendesa mashi, harumwa mirongozi ya hama ndiyo, yoka haka hazini, tsi mndru yoka hame hazi, yoka usiku ke kadja, kende, sha haka kantsi hazini hata elera inu yarentse yadjuwe yadje pvanu. Pvenge mndru hama ndiwo, hanionesa ehamu yokaya pvanu endziya raidunga inu, nunde endziya yo aone Komori. Maître Mihidhari, wanadamu ngwadjo ushangaya, za bari ndini, yokaya ngapvo maavoka, walo hunu ridjuwa ukaya, wontsi piya hama ngaridjoka mndru hama Maître Larifé dossier inu hayaniliya ha daraja ya nvuu yokaya makati rakana nyora, rahabili yoka Maître Mihidhari wo mndru ikao wono he dzitso djema tsena ha usoni mwe dossier inu, tsidjo djibu ake ho bavuni mwangu. Maître Larifé harambiyo mahala yakaya haka Tunisie, hadja garde à vue nakaya ili haniono, ili ya porte soutien no hama ndiyo. Leo, ibidi yake pvanu ye nasi, sha Mnyezi Mungu kadja mnike bahati. Ukaya haparo harumwa no zindrwadji. Zinu kaidjadja zalaho mbinguni zasiha, hofanyishwa yokaya Maître Mihidhari yadje. Ngamuamini yokaya le tengwe la djaomba pvanu, wahisi yokaya zeno wozi zingarwa ne mwinyi. Wahisi yokaya woitsi mndru ikao ngudjo kaudiktewa. Ngamuamini ntsina mbarongo zina mwambiya kaya. Akauroha mahala La Réunion. Ntsu mbili, yadje yake nasi pvanu, yarentsi famille, yarentsi yo mwamala hahe, ili yadje zila yazanda, ridjuwa ukaya nyontsi piya ngamdjuwa ukaya opération Wambushu. Ye mwongoni wanadamu waka bousculé, harumwa she isiwa sha Maore, makati yango ifanyiwa, ikeke fanyiwa. Woyi mwanadamu ka woyi mwanadamu, mwongoni mwa wandru wabidi wakazwa ze daraja za dju, harumwa ze mbwana zinu, makati ridjo waswili. Pvenge tsika handza ze nvuu zahahe, waswili daraja yadje ka ho bavuni mwangu, ze nvuu zahahe izo zionehe pvwabuhe wandru yoka pvanga wanadamu wa bwanda wasaidiya wentsi, sha leo waka udja wapvenuhe bo Wakomori mzione na mzishuhudi. Ukaya hawaswili daraja haha mlima wakana ndelesa, kadjarelehe haha pvo dju ngarimwona wakatsole aho ntarileni. Pvenge wandzani wangu mridungao, ukaya inu furaha, heni mdzima dasi. Inu furaha ikao ngariyanyisao wandru wendji ikao ngamdjuo ka Maître haka urenga ndege, apvo ngapvo mapiloti wombaliya. Apvo ngapvo wandru waenda ze mbiyo zokaya, yadjo yasahilihe yadje mahala hama nda hunu. Si Wakomori ngarambuwao. Ipvenge wandru hama nda wao ndo ukaya riwarande hommage, riwapvoshele marahaba, uka pvala kamdjasaidiya swabahu harumwa procès hama nda inu. Pvala msaidiye Komori. Ngamdjuwe ukaya ila gao lahe Komori mwaka ulikaza he mabadiliho ngarombo Mnyezi Mungu ngaridjo ka mwongoni rizione wana hatru watseshi zinu rienshi. Wassalamu alaikum. Ngamina kalima ndzima. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni handani, handani, ngarimbeshoni marahaba hanyontsi. Hanyontsi. Randzi ye avocat wahatru yaka udjisa mviyo, hata waswili hunu, ikao membre wahe mabedja, ngarimbesheloni marahaba ha dzina lahe mashababi wa Komori, ha dzina laho wana wa Komori, ha dzina lahe avenir yaho wana wa Komori. Inshallah, Mngu yadjaaliya, rihundre état de droit. Na wapvasa ngaridjo yamba état de droit, ili wananyasi wadjo hwelewa kaka djaba ngarandzo rifanye menasi, sha ngarandzo état de droit o Komori. Yeza pvili. Pvanu, hayini mndru udjuwo izo yarendao. Hayini mndru udjuwo isho yandzao. Yeka tsorelwa kiyo ya ruda dingoni. Yapvo message ndakandza nipvehe pvanu hindri. Wana wa Komori kwatsoandza ndrongo zindji. Ngwawandzao yentsi yahawo ike harumwa amani. Ngwandzao yentsi yahawo ike harumwa amani. Hama nde heli mwaishiya nyi wanama mwaka pvala, ye avocat wahatru yazamba. Swababu hana mweza Shingazidja ikao zo udépassé, na ngapvo wandru wadjepashe harumwa shizungu hata ihundri ha hata Shingazidja kwatsushidjuwa. Wadja wabangwa traduire umo, ikao kwatsuzidjuwa, wadja wazitraduire nayi, wazitraduire likao kedja ladhimu, wamba mndru haroha yende yawe mndru na pvala haroha yambiye mndru kaya, ndjiya harumwa ye droit chemin, sha wabaka pvala hamba mwandzo ya muwe. Donc narike radhi mwontsi lo zahada, ridwelewe Shingazidja shahatru, ngere djikaza daraja ya ukaya ngaridjuwe ye uyinga mdjo shizungu. Sheka ngawe ignorant yahe ye langue yahe ntsi yahaho, yapvo kutsi mba hindru. Yapvo kutsi Mkomori, eka kutsudjuwe Shingazidja. Una udjuwa urenge ye Shingazidja, udje harumwa Shizungu, wambe hamba ngudjo mwa Shizungu, na pvale Shingazidja, hamwambiya ukaya, zo tsi ndjema izo urendao. Yo ndo kona kandza ni studio. Nduli nimwambiyani ukaya. Nimwambiyani ukaya. Ye mashababi wa Komori. Ye mashababi watrende ikao. Wohambwa mabedja. Ngwa wadjo hwenda hata mpaka watowa hindri. Kwadjamba ngwatowa mwanadamu roho. Wamba ngwawatowa wo système ikao ngiyo na dictature harumwa entsi. Ngaridjo hwenda hata baisho djoka uratsemba ize nyumba zahatru reti norise Komori. Haini djoka urihundra ngaridjo rihundra Komori. Hako pvanu rahima pvanu, ngapvo hata statue za wandru wazade, ngapvo statue za wandru waume, wahafa hasibabu hindri, hasibabu nde ntsi inu ihedju, ewe ihadju. Yapvo, ramba ngarso Komori ridje fanya manifestation pacifique. Ridja rengwa rifungwa handani. Si wana wa Komori, ngaridjo uredjei Komori, ridje rifanye manifestation pacifique, ridonese haini roho itsokaya, ngazipvirao Komori, na pvazinu wafanya leo, wadja zinu waka utsonga, waka urilamwa, wamwambiyani ukaya. Auka mwadja pvala mwambwa zi haki, ukaze ndrongo za mbwangwe video, kazitsina ndrongo za tsonga, riparwa pvanu. Hauka kapvatsi mndru yandjiya harumwa bâtiment. Kapvatsi mndru yandjiya. Wandru wakantsi. Hauka ya randzi 2019, wandru ngwao Marseille pvanu, ngwao manifeste haini dimanche, ngwao fanyo marche pacifique Marseille. Kapvadja paro minyiwa poto, kapvadja paro minyiwa place, kapvatsi mba hindru paro minyiwa. Hauka ridjwandza izilo hunu, rione mbapvi, ritsoona ye mna un tiers, hawe un quart, ritsoiona mbapvi Komori. Yapvo katodja raone riminye zindru ikao, kazitsi zo muhatru. Wassalamu alaikum, djadjaila mwa. Sabah est à côté de moi. Sabah, il est libre. Tout à l'heure, on l'a vu pleurer, on l'a vu verser des larmes. L'émotion était grande, elle était palpable, non seulement dans le cœur de Sabah, mais dans nos cœurs tout autant que nous étions là présents. Dans toute lutte, il y a un symbole. Il y a des gens qui réveillent les consciences. Sabah est un réveilleur de conscience. Il est allé aux Comores pour réveiller nos compatriotes. Il n'est pas allé seul, il est allé avec ses compagnons. Il est allé avec d'autres, sous un immeuble, crier sa colère. Un ministre habitué aux dossiers vides, habitué aux fausses accusations, habitué à un régime qui, toujours avec des fausses accusations, embastille et emprisonne les gens, a cru qu'il pouvait procéder de la même manière dans un pays de droit. Non, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché parce qu'un procureur et un avocat habile ont démontré que ce dossier était vide. Il était vide. Sabah n'a pas proféré des menaces de mort, comme Sarkozy a prétendu. Sabah a crié sa colère comme d'autres. Et c'est ce que la justice française a compris. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, Sabah est libre. Et il est libre, mais il nous a aussi libérés. Il nous a aussi libérés. Il nous a aussi donné un peu plus de courage à ceux qui sont ici, à ceux qui sont là-bas, à ceux qui le regardent, à ceux qui le voient. Le regard fier, debout, là, sans peur. À ceux-là, Sabah leur dit, il faut que la lutte continue. Il faut que la lutte continue. Continue. Tant que ce dictateur sera là, Sabah ne sera pas seul. Il y aura 1000 Sabah qui vont se lever pour dire Azali. Assalamu alaikum. Fundi, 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 mendo yabo. Ngamdjo utowe fatiha pvaha inu. Owakala wa mze dada, ika mze dada wende mdru bazulo pvanu, na yene mze pvanu, wani wakili nitowe fatiha. Sha kabla nitowe fatiha, ngamdjo djana aya Kur'ani pvanu nifasiri. Sha mi na kalima dzima namba urandzi, ya ukaya, opvanu rilo pvanu, ngasi devant ye justice ya Marseille. Apvanu ndo raka uroha, o justice, hapvara hona libération ya mwananyasi Swabahu Assoumani. Pvenge muhurongozo bo Assoumani Azali. Très bien. Ndawe na Belu, na Msaidiye, na Sarkozy mbenu ukaya, ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Emndru mwendza makri Mnyezi Mungu wayeshe. Kapvatsi mwenda mwendza makri. She mwendza makri Mwenyezi Mungu waeshe. Mrenge nguo ya Mungu ngamvayao. Ngamfanyo wa Komori makri. Nwafanyila makri. Sha wallahi, tallahi, billahi wa rasuli, nganyina usiku mdjo parihaniha, yo ndo usiku mdjo djuwa zo mrendao, nizo mwambao harumwa entsi yahatru. Al-Fatiha. Amina. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف، برحمتك يا رحيم، برحمتك يا عزيز، يا غفار، يا قهار، يا ذا الجلال والإكرام. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. ورحمة الله تعالى وبركاته. Wanu ndo wana hatru, ndo wana uma hatru, si ndo wadzadze hawo, ndo wababa hawo. E mwana hatru Désiré, djehani kao Désiré hafungwa wakati mabedja wasiha Komori. Wakati Shamu walo ho prison, Désiré hako ho prison. Masudi haka ho prison. Mabedja wafungulwa, watoto wao warantsi wa ho prison. Rende mbio, kimdzadze wa irumbi. Pvadzima na Sabikia ne mavoka wahe mabedja. Hata ritowa Désiré na Masudi ho prison. Leo, Désiré yadjokenda yahombise Swabahu, yahombise bo Muhamadi, ngo prison. Haulwa wa hata kapvatsi mdru djuo mba pvahanu yali. Yali yapva. Pvane bwana riwanao yinu, pvanu leo ngukokolo nuwo, ngamlindo Swabahu, maudu nitrendeze mwana hangu, ngamhulindo bo Muhamadi, sha mtsidjihada eka leo sina koko hanyu, ledjoko ushina rendera wane bwana. Ho hudja rihime pvanu, risuteno wana hatru ndapvo rakubali ka rizaya. Ngarilindo wana hatru wadje warilele, waridjuse, waripvahari. Bahi ritsidiwaze, e mwananyasi, mwana hatru, mwana mma hatru, Désiré. Na uhutadjia, heze nvu za hanyu bwana hatru. Upvadzima wa hanyu hawontsi pia. Pvatsike opposition contre opposition. Haini mwana, haini mndru ikao ngwone bwana ya Ritsoka wanu, na rirentsi itwani, na rirentsi odhwalimu, otsodoka ntsi rapiziana, wola ngedjali, wola ngedjao, wola ngedjao. Shekari amini ze roho za hatru bo fundi Mbaye. Ba wewe djana, mabakasi wa ngarizinao djazali. Yapvo ngo ndiriki, bahi na rirentsi, na rirentsi, rireme no, kuna honi pvatsa. Na rirentsi ritsiremane. Na rirentsi ofitina wa ndani, Nge en dehors. Nge en dehors, bo. Anjua, anjua. Nge en dehors. Awasala wari mwe sujet. Wanu kufanya ngomba wanu kaye singare mana unu. Assalamu alaikum, mashababi, na mwaune mwananyasi. Tous ensemble, on ne lâche rien. Hein ? Tu veux parler ? Salam alaikum. Non, mi ngamina swala dzima bo Swabahu. Hama ndizo zambwa pvanu pvaha mwananyasi Désiré haulwawa usiku wa djana. Karitsudjua mahala yaliyo. Ngofikiri dje swala, nifikiri kana we mndru ikao ze ndrongoo za Désiré zinu ngazikutabishao. Même si leo ngawe libre, sha nifikiri kana ero wao ketsi libre. Heli. Baba Sultani, Amina Manki, ya wambe, ese washinda rikentsi ra hadisi ya Désiré. Kwamba bana washindi, sha mbese ya wamba haizo no ukaya, ibidi wankali wa. Heli ndjua ukaya nga mwanama uliyo karibu na Genève, yani contact ya madarajo kando yo neta ukaya, ya ushauri ya habari ukaya, ili yonese solidarité hatru, hata rujuka wa karshi le maswili, eka hata iho kaja kona sharke la sina, ili yonese ukaya izo ya J'espère que vous m'avez pris que le haut, hein. Marahaba mendji. Sabahu, marahaba mendji, bali uri répondre mbapvi ma question. E procès ibirije, matsozi ya furaha. Ndaura kauyaona, kana zindrongo zibiri, ndro kaudjibiwa, sha ndro kaona matsozi ya furaha, wakati kauroha harumwa. Mwanama Dima, ngamshukuriyo kaya, yonesa e dunia, ula umavu maarifa, ulona wandru ambao madhwamana, Horuma we Komori. Daraja ikao hadjionesa emba, mdjambaje, imani yalo nayo, ukaya harumwa e dossier wakati yaka wahentsi plainte yahahe, hamba wandru wambwao daula ya haki, harudi hafasiri état de droit. Ngono. Epvenge, kendele kaulu ilo. Wazungu wa mwono, oitsi mwanadamu ikao ngu pvimo ala kulli hali. Yapvo uhisio ka wanadamu wandzao état de droit, wanadamu udjoka wandza udjo wambe ukaya ngo mdjo mrenge mwafunge, na pvo ngo, wende warudi wafasiri uka, wono ngwatsaho daula ya haki. Ngono. Epvenge, ezaka homoni hahe dossier, zila maître hanongonea. Kaye, dossier ngiyo vide. Oui, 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 oui. Maître hanongonea, hanusa masuala. Amba bo Swaba, anu harumwa no za mahakama, wo, apvo waka, hamba waka udja wotuhumu na mirongozi hama ndeyi, wadjo rudi wa préciser, ne mirongozi, uka dja, udja, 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 sha watso itimbiya hadisi dja wa. D'accord. Hamba Sarkozy hende handani. Hende hamba ukaya. Leo. Ngamfanyo plainte contre wandru wanifanyia menace. Harudi haredjei kadwa pvili, ngamzambu kwa Komori zidju. Haredjei kadwa pvili, hende hangoka, hamba ndopvi, emndru na mrambu wa pvala, Abdou Saidi, wo Mkomori kawe hadja hunu ha situation irrégulière. Wo mndru yamba wo waziri. Ngamzambo ili mdjuwe. Dossier mwadjo la huyo na tsayi watu ni kama Ali Saidi. Ono, ngudjo enda oneze no zaka homoni harumwa dossier yi. Nge haka ubiya djakazi. Na Swabahu wa Ortega. Mwanama Swabahu, parce que mdjoka naye dossier ngiyo nyindji. Ze ndrongoo zinu kudja, ngasina wakati mwindji, kudjashinda watsanganya wo wadzadze ho wanu. Ekutsumbeshelea Sarkozy marahaba, uka mndru ngonokana, ngonokana hata esali. Idjaya, wendji wabakisha hunu pvondze, wendji wendezao, sende hata tsiono, hata tsiono Farida. Zikaza rendjeze. Halafu zikaza rendjeze. Nishanga yoka, ze ndrongoo zinu, ngasina wakati windji kudjashinda undjiliya wanu wanu. Ekutsumbeshelea Sarkozy. Na zikaza rendjeze tsena, Daniel Tsongu idjo tsena. Ono tsena. Tsena, tsanganye. Yo mongoni mwe falsafa ikao, tsiono tsikaniyo hetswa ni kazi la ndezi djoka udjili. Mimi, ukaya tsirangu ukaya, pvala hari lebwe, limka ushiya ngalidjoka udja limreme, sha kumya pvala katsuma izi. Ila nde mana ka pvala hata kadjakana hata muda iwahe pvala oda ili ya zila ndrongoo ya kahare, ndedje muono. Uka pvala hari hadjitsa, uko e daula ya Farantsa ntsondo ikao wadjo dja warenge dossier hama nde hela wasama mba mfanya menace dja morongo wa dunia ngwadjo dja oneze ndrongoo. Ila nde mana hata muda iwahe kadjaka pvala. Tsi ndaye kuyadjwa mba muda iwaha. Epvenge, zila raziona. Donc, ze ndrongoo zindizo uzitsaha uzike Komori, wana wa Komori, haina udjuka. Tsika utsaha hari waswili daraja inu kaya. O, opportunité hama nda inu narudo isaisisse. Ili wanadamu waone, wamba ukaya, wanu wanadamu wala walemewa, waelewe daraja hama nda inu kano, pvanu tsuka wanadamu walemewa ne zembi zidjiri, oka henu siku henu, henu siku ngari tsingu djiri, idjiri siwa zitrendwa za kipeu zoka ya nge djoye vungo entsi hayo. Leo, mwana Madima, ehudjwelewa dje, elero wa uno wadzadze hatru wadja wakantsi pvala rangu 14 heures, hata wadja, mze dada ula hadja pvanu rangu 13 heures. Ono, ngwao yapvo hata daraja tsa wanu hata pvango pvango. Mimi tsika pvondze pvanu tsono wendji warudi, hama nde, wenda zao watsunda place. Watsunda, ngwe imagine bo Dima. Ngwelewa kaya, pvala kadjarirende yandro, yoka, mbwana inu rarudi rarenga, la wanadamu waelewa ka pvanu zeno zinkazi zoka zingarwa zentsa za mama na Madima. Uzamba ona, hata mze Faridi, tsimuono handjala, mi hata mi lala na mwana handjala tsishanga. No? Zo kweli, tsishanga, tsusa bishara. We, bana mwono, no, ba, wanu mbele bori la he frosa. Hamba ola Faridi. Ono, epvenge iyo mongoni mwe ze habari zokaya ibidi rione. Yende kana haki hudjisa. Ah, no, kweli. Ndjorenge shoba, okaya, siono wanama. Wodi, kapvatsi mndru yatsu partage zeno zi. Ngapvo wado partage kado mbili kado ndraru, ili onese dunia ka, nge video onese solidarité. Tsono mndru hama nde mwana mshe hangu sa yo. Hata djona zeno hatsoni para, bo Dima. Wallah billah. Ili yadjue ngamdjo shinda nifanye. Yapvo zo ridjo shinda rifanye no wende. Bo Swaba wende mfana nasi. Bo Swaba wedja, ngepvo, tamba, na mtsozamba. E dunia pia wazidjue. Ono. Mahaba hama nda yao, izo neno zo kazitsongezera djiza mrudi ngoni mwana Madima. No, izo neno zo kaya mwanadamu yake djuma upvimisa. Omba pvanu mndru yakaza, yaelewe kaya todo shila ze tohani, ya burari wasuli. Mwanama Sultani. Kwamba kaulu yapvo. Mongoni mwa ze habari naka handza ke pvala tsizamba omwisoni sha, zeno zindreme. Pvala, djeli uka za tsiziwahi tsizipanga, ndje nizambe pvalo ka, pvanu zinu zahundra Sarkozy leo, ntsi isiyo kaya, si Macron, ngasi harumwa état yambwao état de droit. Zila rafanya Sarkozy zatsudjwa zaritria mfungeni, izo ndizo mndru adji udjwa amba ngudjwa pvanu, ono ridjo djwa rende razifanye rimremele gungu rimreme hobela. Ebe nge bo sultani wamba ngwadjao na djiudumu basi Sarkozy tsola, halani harumwa dunia. Oka kadjadjwa ngufanyodje tsola ngariono zeno za muhura. Ebe nge, sha ndjo habali ya wabudu, wambao ngwadjao, ngwadjao. Na waswilishe. Marahaba mendji, ngaridjo warenga sha na sha. Ngapvo faraha ndraru tsa zinu zilo pvanu siku ya leo, normalement rika ulinda mbo sengo djo hundra mbili, harumwa ndraru. Faraha handani, ndo hukana utsanganya wadzadze waho, wananyaho, pia, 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 ngarono faraha yedjo iswani. E faraha ya pvili, ndo hambilwa ukana motro, civil, hashindi, mndru ambilwao ye ministre harumwa procès. Yo ngeonisao ye haki, ikao, nde ndo ambilwa. E faraha ya raru, ndo hambilwa ukana, e dossier, ngiyo vide, ngawe relaxé. Donc, eka ndo zipvimisa ze faraha izo, e ya handani nda yini, ya pvili, ya raru. Hukaya ngami relaxé. Ntsu amini hukaya ze ndrongoo izo inifanyiliya furaha, mwana Madima, hama nde heli nadja na undro, mwanasho hangu. Nidjuwa ukaya ngwaona wakati mwindji kwatsudjuwa watsanganyiha ramba zeno zinu. Wadja wakantsi pvala. Na wapvadingo, wanipva uso, wanangaliyao, na heni mndru mdzima yomba ye Komori dua mwana Madima. Donc, merci qui ? Oh. Merci Sarkozy, yao. Merci Sarkozy, ukaya yaka utsonga daraja, uka mwamini ze dua zaombwa pvala, mwamini ze dua zaombwa pvala ngazidjofa ye Komori. Ono, uka kwapvatsi mndru yadja pvala nani ya, wadzadze wala waelewa, ça veut dire que eka mndru ngena haki, apvo ngena haki, c'est ça, ketsina ukana, ngapvo kotri, hau ngapvo mapesa. Ebe nge, eka pvala tsi, mongoni mwe sentiment nakani ho tengoni ula, ndeni wakati nadjusema tso naona, le tengwe lila, uka pvala wadjushile Komori mwana Madima. Heni wakati nadjusema tso naangalia mtsu amba ngapvo tamaya. Itsonda sima undo wana hatru ngaridjoka ya zinu, zinu ngazidjoka msongo osoni mwao. Wazihabili na kabula. Owade wasa wale shiba unu, osoni mwao, utsende daraja ukaya ukome, hata mba pvanu walo nyama. Sha mesa utsoka harumwa ngozi upvaha marunku hata owade ulawe, sha kona wasuli daraja hata wasuli nyama. Ebe nge, ilera naka ho tengweni hula naka uona. Ne bwanda tsi djusema tsutsangalia, wandru wapvo wadjusa ze ntsingo walo pvala wangaliyao. Ono, wandru wendji. Ikao wafanya djitihadi rangu nde makati ila naka garde à vue. Hata muone daraja inu wontsi pia ni mndru arantsoma pvala, yadja pvala. No bora rombe ntsi dua, mwana Madima. Yo nde furaha nkuu, na ihundra, na ono utsanganyifu ula. Mnyezi Mungu ngudjo djaliya, warudi wanishiliye zinu zambao pvanu. Marahaba. Wanishiliye, yokaya, pvala itsike pvala nda wodja harumwa procès ila, sha rele yokaya, hoka pvwadzima hatru, inde ndrongoo idjo shangaza mfudhuli, wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi, swaba Mngu djala hundre mba wakati ri, djeri hadisi mba. Ngarendelea, le grand Zidane. Ah, c'est le grand Zidane. Même, quelques minutes, Lassane. Oui, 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 t'inquiète. Aïe, ouais. Bonjour, le grand Zile Swalihi. Vous êtes les piliers de la lutte contre la dictature aux Comores. Un de vos militants, le jeune Swabah, a été relaxé dans un procès, selon son avocat, vide. Dossier vide. Un dossier vide. Quel message déjà voulez-vous envoyer à un régime qui pense qu'avec l'argent, on peut tout acheter ? Oh, le message, il est simple, c'est qu'ils ont déposé une plainte, et pas de chance dans un état de droit. On n'est pas dans un état où, avec un dossier vide, on peut mettre quelqu'un en prison. Donc là, Sarkozy, il a mal calculé son coup, parce que manifestement, il est ignorant de la justice française. Lorsqu'on va en justice en France, on travaille bien son dossier. Et le dossier tel qu'il a été présenté, non seulement l'avocat a dit qu'il était vide, mais le procureur aussi a dit, mais ce dossier n'a pas grand-chose à se mettre sous la dent. Hein ? Ce jeune homme, on ne l'entend pas, on ne dit pas qu'il menace qui que ce soit de mort. On parle de gens qui auraient, qui auraient, qui auraient, qui auraient. Mais Swabah, non. Donc, le message, c'est que l'expression de ceux qui se battent contre la dictature est libre ici en France. Et que les ministres ou tous les suppôts d'Azali qui viennent en France Il faut qu'ils sachent que les Comoriens qui sont en France ont la voix libre et qu'ils peuvent se mettre devant eux et hurler leur colère. Et c'est ce que Saba a fait avec d'autres, avec l'Appel de Marseille que je remercie, avec les femmes de l'Appel de Marseille que je remercie, qui sont toujours là, qui ont toujours été à ses côtés. Nous, nous sommes là pour dire à Saba que ce que tu as fait est bon, ce que tu as fait est important. Tu es un exemple pour les autres. En même temps que tu as accompagné tes camarades de Mabedja aux Comores, ici, ta voix résonne. Ta voix résonne au sein de la communauté comorienne contre ceux qui se battent contre, avec eux, ceux qui se battent contre la dictature. Cela, c'est important ce que tu as fait. Et moi, j'étais là pour le soutenir. J'étais là pour le soutenir. Comme toi, Dima, tu étais là pour le soutenir, pour prendre ces images. Comme tous ceux qui sont autour de nous ici, qui ont serré la main à Saba, qui ont vu ses pleurs, parce qu'il a pleuré, Saba. Il a eu un peu peur. L'émotion, oui. Oui, l'émotion. C'est un jeune homme. C'est quelqu'un qui croit à ce qu'il fait. C'est pour ça qu'il a pleuré. C'est pas une machine. C'est un homme. C'est un homme qui souffre, qui a la souffrance de tout un peuple dans sa poitrine et qui a accepté d'aller aux Comores pour réveiller le peuple comorien. Et ici, lorsqu'il a vu ces monstres qui sont en train de travailler avec Azali pour faire sombrer le peuple comorien, faire sombrer le pays, lorsqu'il l'a vu quelque part, sa colère est sortie de sa poitrine. Monsieur Zile, certains membres du régime d'Azali pensent que, puisque Emmanuel Macron, puisque on le voit tout le temps, soutient Azali Assoumani, ils pensent que Emmanuel Macron pouvait influencer la justice française. Qu'est-ce que vous avez envie de répondre à ces gens-là qui mélangent un peu tout ? Non, non, ça c'est une grande ignorance de la justice française. La justice française, elle condamne des présidents, hein. Sarkozy a été condamné, pourtant il a été, Chirac a été condamné, Alain Juppé, Fillon, enfin, la justice française ne raisonne pas comme ça. On n'est pas en dictature. La justice française, heureusement, elle est indépendante. Elle est indépendante. Et même le ministre de la Justice est attaqué en justice. Je ne sais pas si vous l'avez vu. Donc on est en France, on n'est pas ailleurs, on n'est pas dans une république bananière qui est sous la botte d'une seule personne capable de dicter des lois et de ne pas le respecter. Voilà. Donc non, ceux qui sont là-bas se trompent en croyant que Macron allait influer sur la justice française. Il y a une seule chose qui peut influer sur la justice française, c'est la vérité. Ce sont des avocats, c'est un procureur. Et c'est ce qui s'est passé aujourd'hui. Un dossier vide, un avocat habile, un procureur qui a lu le dossier et qui a dit qu'il est vide aussi. Résultat, Saba est libre. Et est-ce que ce procès ne dit pas un mot sur Azali ? C'est-à-dire, est-ce que Azali peut continuer à penser que la France va lui soutenir jusqu'au bout, ou bien c'est un message un peu voilé de la politique d'Azali ? Non, on va dire, non, la Sarkozy a pensé que, compte tenu des relations, peut-être, entre la France et les Comores, compte tenu qu'il s'agit des ministres du gouvernement comorien, qu'il a l'impression qu'Azali est supporté par Macron, ce que je ne crois pas. Ce que je ne crois pas, hein. La France soutient ses intérêts, hein, pas Azali. Sarkozy s'est dit, je vais y aller, je monte un dossier très mal ficelé, très mal ficelé. Vraiment, je ne le félicite pas. Je ne le félicite pas du tout d'avoir monté un dossier comme ça parce qu'il s'est absolument ridiculisé. Il s'est ridiculisé devant la justice française qui lui a dit, oh, stop là, votre dossier est vide, ce jeune homme, il n'y a rien à voir. Un message pour la disponibilité de son avocat, Maître Midouar, qui a fait Là, vraiment, il faut l'embrasser, il faut le féliciter. Ce n'est pas la première fois, ce n'est pas la première fois que Maître Midouar est avec nous. Il a toujours été avec nous dans notre combat. C'est un homme de conviction, c'est un homme de courage, c'est un homme de compétence. Il l'a montré aujourd'hui, la manière dont il a plaidé ce dossier, parce qu'il n'est pas resté uniquement dans le dossier de l'accusation un peu farfelue. Il a montré le contexte du dossier. L'origine de tout ça. Le contexte du dossier, la dictature, le fait que tous les dimanches, il y a des Comoriens qui manifestent tous les dimanches pour dire stop à la dictature, stop aux gens qu'on tue, stop aux gens qu'on emprisonne. Et il est normal que ces Comoriens, quand ils voient un représentant, pas n'importe lequel, de cette dictature en France, il est normal qu'ils lui disent, Ici, c'est le droit. Et on est en droit de te dire que nous pensons que tu es en train de détruire notre pays. Voilà. Mais on ne l'a pas menacé de mort. Non, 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 non. On lui a dit, descends si t'es un homme pour écouter notre colère. Point final. Alors, s'il est ministre et qu'il n'est pas capable de descendre pour écouter la colère des gens, qu'il aille faire un autre travail. Un dernier message pour les professionnels de droit comoriens qui mettent leur disponibilité professionnelle à la dictature. Est-ce que vous... Nous avons besoin de personnes du droit qui sont dans le droit, qui défendent la justice. Qu'un dictateur travaille avec des avocats, allez, véreux, j'allais dire, hein, avec des avocats qui cherchent leur intérêt et pas la justice, c'est normal. En fait, c'est la justice, c'est ça. Parfois, Klaus Barbie, un grand criminel, a été défendu par un grand avocat. C'est des choses qui arrivent. Mais à la fin du compte, la justice rend la justice. Que tu sois avocat du dictateur ou avocat d'une personne aussi innocente que Sabahi, à la fin, la justice ici en France est rendue. Elle est rendue. Donc je ne vais pas leur dire, ne travaillez pas pour Azali. Ils ont fait des études pour ça. Je leur demande juste de faire leur travail. C'est tout. De ne pas tricher, d'être intègre, d'être sincère. Ils trichent, selon vous ? Je dis, ils ne trichent pas. Voilà, qu'ils ne trichent pas. Voilà. Lorsqu'on a vu le procès de la citoyenneté, on ne peut pas dire que ce ne soit pas un procès où on ait beaucoup triché, hein, n'est-ce pas ? Il y a ces phrases qui restent dans nos esprits. C'est vidé, c'est vidé, c'est vidé. Il y a une chose qui est vidée, mon ami, c'est ton esprit qui est vidé. Mais le dossier est vide et tu répètes tout le temps, c'est vidé, c'est vidé, c'est vidé. Merci beaucoup, le grand Zilé, d'avoir répondu à nos questions. Nous sommes en direct sur Comores Info et Comores Actualité devant le tribunal judiciaire de Marseille pour le procès qui concerne Sabahi et contre le président, le ministre de l'Intérieur, le sinistre, le sinistre Djanfar Alaoui. Merci beaucoup. Alors, je dirais, Djanfar, c'est vidé. Ton dossier, c'est vidé. Le dossier est vidé. Salam alaikum, le grand Hassan, ikao ngamumdjuao. Montsi, marahaba mendji wakubali ubakishe mbapvi ridje rihadisi ndasi nawe harumwa wakati unu. Ndrongoo rambuo ya kwa kweli kutsi harumwa kuwana na daula ya haki harumwa ze nyido, sha ngawe sur le terrain. Randzi saa 9 hata kasi ngasi harumwa saa Zile, zile, on va manger, on va manger. Ngasi harumwa saa 12, harumwa zile ra ziraru, kurantie hazi, kurantie famille, ili udje usoutenir Sabahi, ye procès ipviri ndro, onesa ukana we mndru wanilio haki, au contraire, we mndru ukayandziwa. Ngaridjuwa ukana udjibiwa ni heli zindrongoo zapvira, sha idjo ka ndjema, ubehe mna message randzi, ngesa ila riuzise masuala ya saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Nishukuru Mwenyezi Mungu usiku wa leo, no mdji wa Marseille, no umma wa Komori, usiku wa leo warambuwa uka kweli e mwana Mkomori ngena hamu ne ntsi yahahe, ngena hamu ne maraya, Mwenyezi Mungu hadjaaliya usiku wa leo, ridja pvanu sontsi pia usiku wa leo, ni ritukuze mwana hatru, Mwenyezi Mungu hadjaaliya e mahakama yapviri ndro, Mwenyezi Mungu arishukuru Mwenyezi Mungu, no Wakomori ha jimla wadja pvanu usiku wa leo, ne wonese wananyasi wambo ukaya ngarilalao, ngarisiuhao, she djama lazini mwana Mkomori, uyeshi Farantsa, ye uhafilihane mwananya yende lazimu karne daula ya Komori, sontsi pia rihafiliye ne daula hatru, itsike ndola, itsike ndoyi, Mwenyezi Mungu aridjaaliye usiku wa leo mwananyasi, hasa haroha no mahakama, ngarombo Mwenyezi Mungu zabakisha, djeli danisha irike Mwenyezi Mungu. Marahaba mendji mwananyasi Ba Hassan, suala la saya, ngarionao ukana woyi, e procès ya leo inu, e mahakama ya leo yanu yatsongeza mndru yadja hunu, ikao daula ya haki kamili, baike symbole Sabahi nde yaka pvanu, sha Sabahi nde yaka harumwa e box, sha wadzadze, wababa, wandru pia waka harumwa ye procès, waka prêt, haina zidjoka ufanyishiha, ziwahundre wontsi pia, zipviri heli ya ladhimu, ngarishiyao, donc, karina udjuwa ike karamba, karitsushinda na uparisa harumwa ye émission ya juzi. Wandru watsanganyiha haku, message hindri wadjandza uvehe, au husu, baike huzamba. Zindrongoo izo huzamba, kiunanya, sha hapvaha ngawe pvanu, en tant que shababi wa daula ya haki, huono heli wadzadze walo na détermination. Donc, hindri no wadjandza wambe, o wandru ikao ngwandzo wadje hunu Farantsa, hususwa wadje hunu Marseille, nizo ikao huziono, hau Wakomori waziono pvanu leo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, na tsena rishukuru Mwenyezi Mungu. Hauka zila raka hutadjia, Mwenyezi Mungu hadja ili azidja. Hauka ndeza rimwambiani ukaya, e prezida woyi, hanikwa sha halali, hamba nguro wo sha haramu yale. Sasa ni ajali nge suko hudja. Leo wana wa Komori wontsi pia, nusu hafila ne zihazi, nusu hafila yende hata usiku wa leo, e Marseille ne diaspora irindira. Apvo haka udjusa lebwe lihepvo dju, hako wana wa Komori wontsi pia wadjibiwa, wo uka leo Sarkozy hadja hunu, hadja harifanyia matrahi, hasi apvo hamba ngurishitaki, Mwenyezi Mungu tso yadjalia, habuwa, e miwango kazila ndrongo za ndrabo, sasa wana wa Komori. Apvo apvasa ridjibiwa, hauka heni mwana Mkomori ulo pvahanu. Ngupveho message harumwa e daula ya Komori ukaya leo mwana Mkomori hasa harambua. Nguono. Leo mwaka hamba ukaya wana wa Komori wontsi pia wasihwa, leo wasalamu hasibabu Sarkozy, hauka harenge shababi, djumwe mashababi, waishiwo Farantsa, wawanile daula haki, handza mwangamize, leo wana wa Komori pia wasiwadjuse zitswa, uka ngari mlindaoni. Haina mndru djo tiwo mndru wahahe harimwa entsi yaha Farantsa, hususwani Marseille. Hauka zi rizamba, rizamba. Hauka Sarkozy harinike shango leo. Haina mwana Mkomori ulo pvanu, ngulindo e gouvernement ya Azali itiwo mndru Marseille. Si karina huwa, sha heli yarifanyisa mtihani, leo rifanyisa mtihani. Wo usiku wa leo ridjibiwa, wo Sarkozy yasa yapvo, yadise e document inu, o wana wa Komori pia wasalamwa, ngaripveho message yoka wa Komori, ndazila juzi nazamba, mwanama wa nkazi, namwambiani ukaya, leo unu mpiho wapihwa, ridje rangamiziziwe o mwana hatru hunu. Sha zinu ndrabo wanu kwadja fanya mpango wa ukaya mwana wa yadja hundre heri pvontsi dju pvanu. Sa zinu, sa zilamwa, bo wa Komori ngamwonao, o shababi udja pvanu wontsi pia, mwone hele la salila yadjaza, mwana wa Komori. Izo zontsi pia wana wa Komori, wana usiu, hasibabu gouvernement ya Azali. Apvo riko pvia message, wanama wa nkazi, mdjuwao, mdjo koni wana pvanu, si kartsuyenga mndru, sha ngariyenga ze ndrongo djo kandza zidjira mwe ntsi inu, isike mwana mkazi, yakatsongeza ze habari zinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu.